Ni el gato ni esas tlacuaches son lo que pensábamos. Pero tienen buenos contactos. Cuida que no se dañe la piel de mis pantuflas. Una vez que tengamos el contrato, te regalaré un tapete de gato, querido primo. Perfecto. Escuchaste. Prepara la caja y el mecanismo. El radio no se te vaya a olvidar y lo escondes adentro de la caja y te escondes tú también. Ok, va. La radio. No te olvides de la radio. Le dije a mi prima que no dejara esos brownies mágicos al alcance de Nicanor y este idiota. Sus mentes están kaput. Aquí es. Simón. Mira, ahí viene ese güey que tiene cara de Gengis Khan. Sincho. Hola, compa. Aquí tenemos lo que acordamos. En el norte no nos sabemos rajar. ¿Qué tal ahí en tu colonia? ¿Se aflojan o qué? ¿Qué hace? Creo que no entendió. No, el radio adentro de la caja. No tú, el radio. Ahora escóndete. Lejos de la caja. Mejor vente para acá. Ya cumplimos, compa. Ahora sí, díganos dónde está el gato, porque la rata tuya, quien invadió la cocina, ya hasta quiere cambiar el concepto del negocio. Además está loca. Hay un güey imaginario que le dice cómo cocinar. Han de ser los champiñones que come. Su gato está en aquella caja. ¿En la caja? Órale pues, vámonos, carnala. Espérate, ¿cuál caja? Dime, ¿fue sin policía y están solas? Afirmativo. Ya tengo el contrato. Muy bien. Uy, espero que no nos den liebre por gato. Odio este trabajo. Oye, ¿qué tal, Kins? Como que le dejaron el termómetro adentro, ¿no? Sí, se parece, pero suena peor. ¿Qué onda, pinche gato? ¿Estás ahí? Ay, ¿por qué mejor no nos quedamos con el bipolar? Este ya anda cascabeleando. Uy, me cae que sí. Mira, a fin de cuentas, 50% es de que el gato sí esté en la caja y 50% de que no esté. ¿No se te hace que esto huele como a gato encerrado? Sí, pero ¿sabes qué? Sí hay que sacarlo, ¿eh? Porque tiene que ponerse a chambear. Nadie lo conoce. Está en la nómina de la producción de la serie y solo pasa los días tirando barra en el camper mientras nosotros nos llevamos todo el show de responder que pa' cuando aparece el pinche gato. Lo mínimo que se ponga a chambear, ¿no? ¡Ah, caray! ¡Madres! ¡Uy! Ya nos aplicaron el procedimiento estándar, carnala. Ya las tenemos.